tal, amigos? En el video del día de hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata. Nunca hemos hecho una, pero hemos visto a muchos hacerla, entonces creemos que será una tarea sencilla. ¿Tienes algo que agregar? No soy experta en eso. Pues sí, ninguna lo somos. Yo digo que hay que poner la lumbre por aquí para que agarre de estas y o así, una chiquito y ese. Ayúdame. Sí, eso. Uy, lo logramos. Sí. Finalmente logramos que los troncos grandes prendieran y ahora pues ya tenemos una fogata, la olla lista y vamos a... Fanny es la chef el día de hoy. ¿Qué vas a hacer el día de hoy, chef? El frito. Ok, el aceite ya está brincando. Yo por eso compro pollo asado, amigos. Y nada más lo congelo. Pues sí. Pero a ella le gusta, lo ama de casa, es lo suyo. Salvaje este pedo. Ahí tenemos nuestro pollito, pero se está quemando. Sal. Necesito sacar la olla de ahí. Bueno, pues así quedó nuestro platillo de pollo frito. Lo pasé para la estufa porque Porque siempre tuvimos una. tiene un poco de cenizas, pero pues quedó bien. Miren, pues se ve así jugoso. Estas piezas se ven bastante grandes. Muy bien. ¿Ya lo probaste? Sí, tiene buen sabor, la verdad. Quedó bien cocido, tiene bien la sal y no está seco. Muy bien. Quedó bien. Ya me había comido. No está bueno. Ok, sí te creo. Muy bien, pues vamos a comer. Denle like y compartir.